Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dairina amin. Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alayka ya sayyidi ya Habiballah. Assalamu alayka ya sayyidi ya khaira khalqillah. Assalamu alayka ya imam al-anbiya wal mursalin. Assalamu alayka ya khataman nabiyyin. Assalamu alayka ya rahmatan lil alamin. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Faslun fi bayani fawaidil ju'i wa afatish syaba'i. Artinya ini suatu pasal pada menyatakan beberapa faedah lapar dan menyatakan kebinasaan kenyang. Bermula faedah lapar itu yaitu 10 perkara. Pertama, lapar itu menyucikan akan hati dan menerangkan akan dia dan membukakan akan mata hati, dan kenyang itu mengurangkan akal dan membutakan akan mata hati dan mematikan akan dia. Penjelasan pasal berikutnya adalah penjelasan masalah faedah atau manfaat perut lapar dan akibat buruk atau kerusakan yang diakibatkan oleh perut kenyang. Setelah ditelaah dan diteliti, ternyata para ulama berkesimpulan bahwa orang lapar itu bagus. Orang perut kosong itu bagus. Berapa macam atau berapa jumlah faedah lapar itu? Yaitu ada 10 macam. Pertama, lapar itu menyucikan akan hati dan menerangkan akan dia. Orang parut lapar itu hatinya bisa bersih, bahkan hatinya bisa terang. Berarti sebaliknya orang yang kenyang itu akan mengurangkan akal dan membutakan akan mata hatinya, bahkan mematikan. Jadi orang telah menggawian puasa aja terus. Ada orang ngarannya puasa dahar, hampir setahunan puasa, hari-hari puasa sampai setahun. Berarti perutnya kosong terus kalau itu. Maka itu orang hatinya bersih. Bersih dari apa? Bersih daripada sifat-sifat yang tercela. Maka akan hilang di dalam hatinya sifat pemarah, karena pemarah itu adalah kekotoran hati.
maka akan hilang di dalam hatinya itu iri dengki kepada orang lain, kada pahirian lagi lawan orang. Maka hilang di dalam hatinya rasa angkuh dan sombong, karena angkuh dan sombong itu adalah kekotoran hati. Maka hilang di dalam hatinya itu adalah dendam, kada dendam lawan orang lain. Maka hilang di dalam hatinya itu rasa bangga diri. Ini kada ada lagi bangga diri. Apakah inya bangga menjadi keturunan seorang wali besar atau keturunan bangsawan, kada ada lagi nya merasa oh aku ini hebat keturunan orang wali-wali, oh aku ini hebat keturunan apa umpamanya bangsawan dan sebagainya, yang disebut dengan membanggakan dengan nasab atau membanggakan keturunan. Membanggakan keturunan dan membanggakan nasab itu adalah merupakan kekotoran hati. Nah, ketika orang selalu puasa perutnya lapar, maka hatinya kada ada lagi berbangga-bangga dengan nasab, dengan turunan, berbangga-bangga dengan ilmu, kada ada lagi. Berbangga-bangga dengan amal kebajikan, banyak membaca Quran, kada ada laginya berbangga-bangga diri. Berbangga-bangga diri dengan anak, ada juga orang bangga lawan anak, ke situ kemari kisah anak sukses. Napang bisi anak 7 tuh, seberataan begelar berataan 7 tuh. Ayo pang kada menggelar kada bagus. Menggelar kada bagus so kada sukses kalau ngarannya seekong pokoknya kada bagus sih bang. Nah ini seberataan begelar berataan, ada nama begelar insinyur, ada nama gelar sarjana hukum, ada nama gelar sarjana agama, ayah. Lalu ke situ kemari kisah sukses anak, bangga diri lawan anak. Bangga banget ke situ kemari Tuhan nyala ada timbul umur Tuhan lali ya ada kenapa nang dibanggakan lagi menlali ini tuh kenapa lali jar orang nang harap anaknya kuitannya lali ya karena hatinya kotor sehingga makanya otaknya kotor juga hingga rusak error jadinya. Nah, kenapa? Karena ketujuh membangga-banggakan anak. Ini biasanya banyak banget kayak ini. Mohon maaf aja lah, yang banyak bini-bini nang kayak ada orang bujur ya anak sukses, alhamdulillah, cuma jangan dibangga-banggakan. Situ kemari kisah anak sukses saja, jangan. Orang yang kenyang terus hari-hari kenyang parut belamak begendut dan sebagainya akal berkurang akal ya. Kalau kada bahasanya kada cerdas lagi mahapal lakas hilang kenapa aku jadi lakas hilang ini bahapalan ya kalau pindah makan hibak terus ya. Dan membutakan akan mata hati buta juga. Arti buta mata hati ini pian dahlah kada bisa sebagaimana kita orang buta disurungi rambutan nang masak lawan nang mantah pinando lah. Pinando kalau pinando. Anak diberi duit 100.000 lawan 1.000 pinando lahnya. Salah-salahnya mau ambil nang 10.000 itu aja. Ngarannya gin orang buta. Nyembahar seraba dihahar asal tak ambil aja ya kada. Nah itu contoh. Ada nang dimaksud di sini adalah buta mata hati. Kalau orang buta mata hati itu kada bisa lagi membedakan mana nang bujur, mana nang salah, mana nang halal, mana nang haram, kada pinandu lagi. Nang inya pinandu itu cuman duit.
Begitu orang mau unjuki 50.000, 100.000 disogok orang dalam pemilihan pembakal, dalam pemilihan anggota DPR, dalam pemilihan bupati, akunnya kada pinandu lagi nih halal nih haram tuh kada pinandu lagi, bagaikan orang buta, kada pinandu lagi mana rambutan masak, mana rambutan mantah. Ngeri kalau ngeri. Ya nangga itu. Nah ini pian nasib kena 2024 ini pian nyatakan 2024 ini kena pemilihan anggota DPR. Yang itu tontong kena pemilihan presiden, pemilihan gubernur, pemilihan bupati. Kita nih jangan sampai tersalah mencucok. Jangan hanya karena duit kena bergerundong-gerundongan bupati jar atau ini. Siapa nang memilih? Ya ada nang memilih itu siapa? Ya pang iya jar dapat pang semalam jarna nih ya kalau apa coba pian mon kita nih kompak memilih nang bagus saja. Aku diduiti kah kada diduitan aku asal ini orangnya baik bujur, aku biar nene kada hendak aku biar diuti 500.000 diunjuki kada hendak sama seberataan baik tuh pian pemimpin kita nih bagus tuh. Tapi menyan ini panggir sama aja nya pada berduit, cuman ini tak banyak benar ya mana banyak nih itu manang ya. Nah asal ngunjoki biro setengah jam kemudian datang habang ini apa aku nijar nyatai kalah nang biro boleh kakan kadejer kokot keduanya. Nah iya nang biru ini balak 4, nang habang ini balak 6, sama aja juga nang biru ini balak 4 juga, nang biar sesekali aja nang balak 6 jer. Nah iya iya kita nih handor kada daur lah bujur-bujur diitih bila kada pian bahasanya tuh tasara pian aja mun rasa kada ada pilihan masa kada cocoknya jer napang dipadahkan ciri pemimpin yang bagus tuh kayak ini. Nah iya kalau jujur amanah sidik patanah tablik itu tuh orangnya jujur gara mun Imam Ghazali sidin uja sidin itih orangnya pintar lah dulu han pintar kada mun tamatan paket aja pang iya jaran enggak ina dulu itu tuh. Setelahnya pintar berikutnya sepemikiran lah lawan kita pulang. Kalau ini memikirkan dirinya aja, kalau ini memikirkan hendak bercari aja, memikirkan duit aja, nah jangan itu dulu. Kemudian arti sepemikiran itu sepemahaman lah lawan kita. Kita kan ahlu sunnah wal jamaah nih, kita nang kelompok batahlil bermaulid dan sebagainya inya pang pintar pangjar pintar aja asak cocok pang pemikirannya, tapi inya nang membadahkan kita bid'ah terus. Batahlil kita badahkannya bid'ah, bermaulid kita dipadahkannya bid'ah, macam-macam itu nak ada sepemikiran. Tapi itu tuh biar pintar kaina dulu cari dulu nah nang pintar sepemikiran lawan kita hagan kebaikan. Berikut orangnya sepemikiran dalam akidah nang gaya kita juga toh jakanya bahasa orang itu nang ahlu sunnah wal jamaah. Nang ahlu sunnah wal jamaah itu contohnya nang gaya orang ini orang ini nah bagus sama aja kita lawan ini mana pintar mana ini nah sudah cocok sebuting syaratnya. Langkah 2 ujar Imam Ghazali ayakunu solehan itih orangnya soleh lah. Arti soleh itu sembahyang juga kali waktu ini sembahyang kada puasa kada mbah itu lawan hak-hak lawan anu ini melakukan kada
hak-hak kemanusiaan kita nih, orang mati melangilah inya, ini maulah inya gitu. Nah, yang ketiga ujar Imam Ghazali, akhlaknya bagus. Nah, akhlaknya bagus itu itihi orangnya ramah tamah lah, bepandir busihanang pengasaran itu hanya kalau itihi pandirinya. Kemudian yang kedua sosialnya, pemberian lah, melamun kada pemberian merayaha bohong kita dapat sekian nya pian gitu nya kali-kaliannya kada rugi, biar pian memberi pian 100 inya dapat 1000, siapa nang menang inya juga nang menang, seorang dapat 1000 nya rugi. Itu orangnya itu sosial, pemberian orangnya. Maka mijir mulai zaman bahari sampai ini nah ini di kampung ini tuh pembantu jar terus lalu bercalon jadi ini, nah tuh pilih biar itu tuh pilih aja orangnya bang kada penyarikan pulang mana ramah tamah, mana gak ada penyarikan, mana pemberian nang calon ini. Mbah itu nang keempat ujar Imam Ghazali, Allah yakuna kaziban, jangan pendustaan orangnya. Mana kau dustainya terus jangan lagi dipilih, mentahu dari pendustaan itu. Jangan. Kemudian wa alla yakuna muhibban lidunya, inya kada mencintai lawan dunia. Namun ada syarat-syarat nang itu pian biar kada berduitan pilih hak napanya calon apakah, calon pembakal kah, calon anggota DPR kah, calon bupati kah, calon wali kota kah, calon gubernur kah, calon presiden kah, cocok ya biar kada berduitan. Nampak mun ini terpilih bagus, yang ada memberi duit juga bagus tuh pian. Ada dua hal yang harus kita ingatkan. Ujar ulama Ibnu Khaldun, An-nas fi umurid dunyahum ala mulikihim. Manusia, agama manusia itu tergantung pemerintah mereka. Bila pemerintahnya itu agamanya bagus, insya Allah agama masyarakat ini bagus toh. Mun pemimpinnya akhlaknya bagus, masyarakatnya bagus toh. Tetapi ujar Imam Malik, bagusnya pemerintah itu tergantung bagusnya masyarakat. Masyarakat kita bagus memilih ini nak bagus tuh. Jadi kadang-kadang bisa aja pian mencerminakan nih pemimpin kada bagus ya kesalahan kita. Dan kita. Nah, lamun orang hatinya tarang, mata hatinya terbuka, kada mati hatinya, pian insyaallah nya kada kena sogok neto. Mana dalilnya jar? Nah, dalilnya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Rasulullah, ahyu qulubakum biqillati dhahki wasyabai wa tahhiruha bil ju'i tasfu wa taruku. Napa ujar Nabi? Hidupkanlah oleh kamu akan hati kamu itu dengan sedikit tertawa. Berarti apa? Orang yang banyak tertawa, galahap itu mati hati itu. Mati hatinya pacang. Orang hendak tertawa itu sekadarnya aja. Kada nang kalangkang. Amun kada bertertawaan mangjar itu Israel
mun orang teu bian lah kada mau teu kuring mau teu tawa malakal maut teu bian da malakal maut kenapa nangaran malakal maut nangaran Israel malakal maut itu bisa Israel atau Malik nang penjaga neraka tuh itu pian saumur hidupnya sekali aja tak kurehing nangaran Malik tuh lain Malik manusia nang sebelah rumah tuh lain ini Malik penjaga neraka itu sekali aja tak kurehing seumur hidup ketika bertemu Rasulullah nang lainnya hadirang dikurehing suara itu tuh jaga manusia ini kada mau terkurehing lalu jangan tahu apa harus serem banget kayak malakal maut kayak malaikat Malik mun malakal maut bah sadis lagi mun mau lah terkurehing anak mencabut nyawa kurehinginya dulu kita bah katanya mau bang. Nah, tertawa silahkan aja sekadarnya aja, jangan terbahak-bahak. Kenapa? Karena ujar Nabi, lamun engkau hendak hidup hati, jangan banyak tertawa. Tertawa nang terbahak-bahak, seperlunya aja, maka hatimu akan hidup. Bila inya banyak tertawa, terbahak-bahak, maka hatinya akan mati. Satu. Nang kedua, ujar Rasulullah, hidupilah hatimu dengan sedikit kenyang. Jangan dibakbar. Jangan dibakbar. Hati akan hidup. Bilanya ibak barut mati. Dan sucikan oleh kamu akan hati kamu dengan lapar supaya jadi suci dan jadi lembut hatimu. Namun orang tuh hati kotor, pangarasan kada lembut lalu balaparnya. Apakah laparnya itu berbentuk puasa? Banyak puasa aja piat. Ujur tuh. Sekali lagi nah memiliki kisah walaupun nang lewat sudah ulun kisahkan. Nang apa? Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam tuh pernah berbuat salah lah. Suah. Berbuat salah mana banyaknya lawan kita. Banyak kita hari-hari berbuat salah. Nabi Adam sekali aja berbuat salah. Nampak Nabi Adam memakan buah khuldi. Begitu Nabi Adam memakan buah khuldi, Allah hukum satu, dikeluarkan dari surga. Nang kedua, awak sidin jadi hirang. Awak jadi hirang. Padahal tadi di surga ya Allah bersihnya, begitu dunia awak kira. Itulah yang dikatakan oleh para ulama, ketika kita berbuat dosa bila kada lambat mahapus itu akan berbentuk hirang di mana di hati kita. Karena zaman dahulu di awak hirang. Adam hirang subuh kuat. Lalu datang Jibril. Ujar Jibril dam. Jar Adam lawan Jibril. Ikam hendaklah awakmu itu jadi putih bersih. Kada pakai skenkeran. Ya kalau kada pakai orang ini nampak belulur-lururan. Ando ada perlu nang lulur cangkarok kah, lulur napakah, napa macam-macam lulur, seminggu 2 kali belulur, kan, skenker, kan hari-hari skenker, ini hendak bersih, hendak putih. Ujar Adam, hendak kayak aku putih bersih. Lalu ujar Jibril, munikam hendak putih damai puasa. Ujar Adam bila puasanya?
Nah puasa salisa asyar khamisa asyar rabi'a asyar khamisa asyar. Puasa hidup 13, hidup 14, hidup 15 fi kulli syahrin, tiap bulan gak bagus. Tiap bulan. Pasamahu yaumal awal, lalu Nabi Adam puasalah hari pertama. Fabiyadda jasadu sulusai jasadi. Hari pertama Nabi Adam puasa hidup 13. Habis puasa hilang nih. Seapa hilang sepertiga bebalangan dong. Ya ada. Sepertiga putih, 2/3 hilang. Jeradem kayak ini mah gini nih, ada bagus ini bebalangnya ini. Pasamahu yaumasani, lalu Nabi Adam puasalah hari yang kedua, yaitu Rabi'a asyar, hidup 14. Imbah puasa pian hidup 14, harana 2/3 awak Adam putih bersih. 1/3 aja lagi. Puasalah Nabi Adam hidup 15. Imbah tuntung puasa hidup 15. Fabyadda jasaduhu kulluh. Seluruh batang tubuh Adam ini putih bersih. Makanya hari itu disebut hari putih. Puasanya disebut puasa hari putih. Kenapa? Untuk memutihkan tubuh Adam. Kalau dalam kita, karena umat Rasulullah kada dihitamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala karena berbuat dosa, maka diputihkan Allah hatinya. Putih hati, bersih hati, kada lagi nang kadap, kada lagi nang mati hati. Kenapa? Pinandu sudah, ini halal, nah ini haram, ini baik, ini buruk, pinandu sudah. Kenapa? Karena mata ini bersih sudah, mata hati ini bersih. Nah gitulah nijar Rasulullah tuh. Lalu ujar Nabi, sucikan hatimu dengan lapar supaya jadi suci dan jadi lembut. Lembut hatinya. Kadang mana ngarani ke lembut, kalau arti lembut tuh kada karas, kalau nah kada pengarasan sedikit bakalahnya artinya lembut. Nangaran lembut tuh pian mengetahui hati lembut tuh kayak itu aja. Nah bila kita nih orang inya berkisah neraka timbul hendak menangis jadinya keluaran banyu mata. Bila inya kisah surga keluaran banyu mata. Bila sudah kisah Rasulullah rasa keluaran banyu mata, itu lembut hatinya karena ada kita ini ya Allah, hai di hadapan orang mati kadang jangan hendak menangis Di hadapan orang mati jangan hendak menangis, malah kelakak-kelakak. Mah kayak apa? Itu menandakan hati kita kada rekah, kada lembut, kada tersentuh lalu kah? Ada orang coba pang pikir ini ini bagusnya pang mati ini nih, muhanya bersih, awaknya lembut, kada karas, kayak tersenyum, banyu matanya titik, sebagaimana yang dikatakan Nabi. Itu diantara ciri-ciri orang husnul khotimah dan orang beruntung menangis mati. Arti menangis itu banyu mata, bepaluhan di dahi, muhanya bersih, bibirnya kada biru, biasa aja. Ya Allah, tapi pang orang ini bagus sekalinya kelakuan, aku pang kayak apa? You juga kaina. Lalu tersentuh kada?
malih apalagi melihat nang ada bagus ini cipulan nang kayak ini lih mati maka aku banget padanya kelakuanan ya kan dah aku banget padanya inya sehari sekali aja turun ke warung artinya sehari sekali aja menguyak orang dong itu boleh esok ini mau warung menguyak orang pulang sehari sekali aja ada aku nih jadi mau 3 kali sehari maka belantak mengkada habis beritanya kada bulik ya Allah gitu bau buruk pian menulun kisahkan ya Allah ada orang mati nih bagus kuitan nih pak ibadah aja kuitan nih pak ibadah lalu mati dikuburakan nang maanu dikubur nih anak apa nih maanu nih kan membuat anak apa bulikan setelah bulikan ya Allah tating gugur rupanya waktu ini membuat selipi nih gugur selipi di dalam kuburan itu tuh boleh ke rumah na ya amjar mah guguram na selipi maka duitnya banyak banget mana ada cincin di dalam ayo pian membongkar kada boleh membongkar dibongkar kubur pian dibongkar anak lalakian bongkar udah tapi rasa penasaran melihat mama kayak apa nih sekali dibuka pian ya Allah bau buruk lewat ngeri bau buruk mana bau buruk mana hangit menyala api laka saya tutup bulik ke rumah berdakon lawan nang ading karena na ading maingo binian nama binian nama ingo bahasa kita ding mama kita nih kayak apa garang gawian ujar nang di rumah mengawani kan tahu bagus saya mama sembahyang terus orang puasa terus muka aurat kada berkerudung aja terus apa ada apa garang nah ya berkisah tadi kan aku tadi mau ambil selipi kalau dikubur ya Allah mana hangit mana bau buruk makanya aku bertakon kenapa garang mak anu nih gawian mama inggih ada mama itu bila kemarian turun kemana turun ke tetangga tuh sebelah tuh bang nampak nguya orang itu tuh bang gawian mama tuh hari-hari turun tuh hari-hari turun kemarian atau asuh bisukan tuh duduk di palatar orang siapa nang dikisah orang itu tuhok orang paguruan dikuya pulangan ya Allah ya Karim jaka pangujur lamun bujur tuh gibah ngarannya lamun kada bujur fitnah ayo bang mana nang bujur ya dua-duanya nusa gana nang kita sambat borok tuh bujur kisah tuh gibah ngarannya kada bujur fitnah ganal pada gibah lagi ada lagi nang lain kada rasanya mama itu aja kada kemana-mana kau tolak ke pengajian kena gitu tuh sembahyang bagus saja mbak itu tuh penggawian mama hari-hari bagaikan wirid ayo coba mama ajar mun aku bisukan kemarian lagi jarnan makanya tegugah juga ke hati ini lamun hati ini kada tegugah berarti hati kita ini kada lembut lalu ya kalau kada lembut lalu kenapa jujur hatiku kada lembut enggak itu iya mungkin banyak makan
Aur makan dia terus. Ini Nabi madahkan hati kan mau lembut. Habis kemudian dan faedah yang kedua ila akhirih wallahu alam bisawab. Ingat situ aja dulu. Silakan ada pertanyaan. Di luar masalah boleh. Silakan di muka ada. Sambil mengingati ulun sambil menjelaskan sedikit minggu nang lewatkah kita diijazahkan oleh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nabasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Kada usah ditulisakan gin lah. Bisakah? Nama nanang hafal dulu nah. Pada minggu dode. Maksud ulun dulu ngisani kene. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nabasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Itu pian amalan Imam Muhammad bin Idris diberi amalan itu oleh Nabi Khidir. Nabi Khidir di waktu sadar, makanya itu adalah bagian daripada amalan thariqat Idrisiyah lah. Lalu bagusnya semalam dipadakan, diamalkan, dibaca bila hari Jumat dibaca 313 kali lah. Hari-hari pang, namun hari-hari pian baca imbah sembahyang walau 3 kali aja. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. 3 kali aja gini sembahyang la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Nah, namun hambal dulu karena bila kada ya insyaallah minggu depan. Tadinya ulun hendak hari ini membagi, tapi karena ulun kesibukan, ini tadi ulun nanya datang di Amuntai tadi. Mbak Jumat nampak ya 1:30 ulun datang di Amuntai. Ini rencana ulun jam 5 nih ke Amuntai lagi dalam rangka kumperwil Nahdlatul Ulama Kalimantan Selatan, komprensi wilayah Nahdlatul Ulama se-Kalimantan Selatan di Amuntai di Pesantren Raha sampai hari Minggu, sampai sore Sabtu selesai sampai maghrib jadwal acaranya. Di ulun nih kena insyaallah jam 5 nih insyaallah nak tulak pulang ke Amuntai nih. Nah, rencana ulun nak hari ini bagi rencana, tapi karena kesibukan ini dan itu kada kawa dulu. Cuma ulun jelaskannya dulu mana nang hafal satu amalkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Baca imbah sembahyang 3 kali. Nah, padilatnya nggak tahu. Baca aja sudah bisa ya dah. Nah kaina, nah ini ulun melihatkan kita sama-sama membaca 313 kali. Tapi karena mungkin kita lihat dulu apakah kita imbah tuntung belajaran atau sebelum belajaran bersungsung atau imbah belajaran. Nah kita bagi dulu. Kenapa? Karena 313 itu banyak. 313 itu banyak, bisa lebih setengah jam mungkin. Nah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullahi. Asalnya ilmullahi Allah tah. Nah kena minggu akan datang insyaallah tulisannya gitu. Nah kena kita baca, mudah-mudahan kita amalkan bil hari Jumat 313. Ilanu biasa-biasa pian 33 aja gini bersumbayang. Hagen apa jar kaden cari hagen apa? Hagen mencari ridho Allah Ta'ala aja. Makanya kan kada dikisah fadilat tuh mun ulun padakan supaya sugih. Aku lagi jar lakas lagi itu kada karena Allah Ta'ala ngarannya karena sugih. Ada sar hendak sugih jar, namun hendak sugih bacari. Pahamlah. Nah silakan ada lagi bukunya catat aja nah baru pekong kena lah nang ini kada ditinggal nyaman aja. Tolong kena mana nang hendak bukunya dicatat nang bagus. Ada kena pian mbama nih mbama aja tapi terserah aja pian di mana kau kumpulan apa-apa bacaan itu. On nang mana? Oh kenapa itu boleh aja. Boleh aja. Pokok itu siapa nak hendak tolong lapor karena bilanya ada catatannya karena kami informasikan bahwa membutuhkan sekian. Ada pertanyaan lah sebelah kanan ada silakan. Masalah amalan nih kak. Kurang paseh. Mana bagusnya membaca amalan Tabarakal Muluk tapi belum pasih lawan dibawa mengaji belajar mengaji aja kada usah dulu baca Quran neneh gap gitu. Tergantung baca Quran tuh dua macam, ada nang ngarannya bujur membaca tapi kada pasih, ada bujur dan pasih. Nah sesuatu hal pasih itu sesuatu hal yang berbeda. Orang ini nang bujur dan pasih. Orang ini bujur membaca hurufnya dan pasih. Pasih itu pakai idgham, pakai mahmus, pakai iqlab, pakai apa? Itu pasih nih toh. Ini kada bisa aja minkum, kada bisa aja menang bedengong-dengong tuh kada bisa nih toh. Atau bairgam nih toh kada bisa nang apa adanya, tapi hurufnya bujur aja, itu kada apa-apa, boleh aja. Boleh aja dulu, enggak situ dulu boleh. Arti bila boleh itu baca Quran ini. Tapi bila inya hendak pasih, belajar tajwid mempasihkan dari teh. Nang supaya bujur-bujur membaca ini betahsin bahasa orang ini bagus. Oh ini bagaikan seorang gari. Nah mana bagus membaca ini dahulu baca ini aja. Nang ini pang cari waktu lain. Cari waktu lain. Asal bujur dulu bacaannya lah. Tapi kada pasih bang. Membujurakan kan bagusakan nggak hanya lain
membujurakan. Nah, berarti membujurakan itu berarti salah. Kalau bila salah itu dibujurakan, kalau bila membagusakan tuh bujur sudah, cuma dibagusakan bener. Nah, kalau membujurakan lebih bagus mengaji membujurakan dulu daripada membaca Quran. Ngaji ya dulu, bujurakan dulu hurufnya, anjar ngaji. Kalau inya membagusakan, mana bagusnya anak membagusakan bener aja lawan mengaji nih aku mengaji dulu mencari membagusakan kena bahasa cari waktu lain atau ada lah itu silahkan ada lagi. Ada lagi? Kerada. Al-Fatihah ila hablana. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Alhamdulillah 'ala kulli hal. Na'udzu billahi min hali nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata wal 'afiyata daimah fid din wad dunya wal akhirah. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Qabbalallahu minkum.